Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazi nastafa, amma ba'. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, kita panjatkan kesyukuran kehadiran Allah pada hari yang berbahagia ini, 12 hari bulan Syawal, 11 hari bulan Syawal, 11 malam 12 hari bulan Syawal 1442 Hijrah bersamaan 23 Mei 2021 Masihi, bersua kembali. Moga-moga pertemuan kita dirahmati Allah, diberkati Allah jua hendaknya. Ayat 140 surah Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Artinya, demikianlah hari-hari kecemerlangan dan hari-hari kecelakaan, hari-hari anugerah, begitu jua hari-hari musibah. Kami gilir-gilirkan, gilir gantikan di kalangan umat manusia. Hinggalah ke akhir ayat 140 surah Ali Imran. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Asy-Syaikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi wafat pada tahun 606 Hijrah, menulis dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib, menjelaskan kalimah al-ayyam wa tilkal ayyam, dan demikianlah hari-hari. Hari apa? Dua. Yang pertama ayyamul minha, hari-hari anugerah, dan yang kedua ayyamul mihna, hari-hari musibah. Demikianlah hari-hari anugerah, begitu juga hari-hari musibah. Kami, yakni Allah, gilir-gilirkan, gilir gantikan di kalangan umat manusia. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, ya, pun begitu yang kita sedia maklumi, manusia amat gembira apabila didatangi ayyamul minha, hari-hari anugerah. Manusia cukup takut, gentar, bimbang apabila berdepan dengan ayyamul mihna, hari-hari musibah. Pun begitu Allah Subhanahu wa taala perakukan pada ayat 140 surah Ali Imran bahawa Allah Subhanahu wa taala gilir-gilirkan, gilir gantikan di kalangan umat manusia. Tak kira yang beriman maupun yang tidak beriman akan digilir gantikan meraih hari-hari anugerah. Begitu juga Allah gilir gantikan di kalangan manusia ayyamul mihna, hari-hari musibah. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, adakah seumur hidup kita akan sekali mendapat hari anugerah, ataupun beberapa kali kita mendapat hari anugerah, ataupun seumur hidup kita akan meraih beberapa kali hari anugerah, ataupun seumur hidup kita tak boleh lari daripada menghadapi sehari hari musibah. Pun begitu, tidak dijelaskan perkara ini. Boleh jadi dalam mengharungi kehidupan di dunia ini berulang-ulang kali Allah datangkan kepada kita ayyamul minha, hari-hari anugerah.
barangkali berulang-ulang kali dalam hidup kita Allah Ta'ala datangkan ayyamul mihnah, berulang-ulang kali hari-hari musibah. Jelas daripada apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan ayat 140 surah Ali Imran, dan telah diperjelaskan lagi oleh Asy-Syaikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib, wafat pada tahun 606 Hijrah. Kemudian dikupas lanjut oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Alusi yang wafat pada tahun 1270 Hijrah dalam kitabnya Ruhul Ma'ani. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah menjelaskan perkara ini. Junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Imam Muslim, ketika selesai melaksanakan Hajjatul Wada' di Mina, antara yang Rasulullah peringatkan, inna zaman kadistadara, bahwasanya zaman itu terus beredar dan beredar. Selagi zaman itu beredar hingga hari kiamat, manusia tak boleh lekang daripada dua hari, sama ada hari anugerah, begitu juga hari musibah. Yang jelas, apabila manusia itu mendapat hari anugerah, manusia tak boleh lari daripada menghadapi hari musibah. Begitu juga apabila dikaitkan dengan fenomena gerhana bulan yang akan berlaku nanti insya-Allah pada tanggal 26 Mei ini, ya, 14 malam 15 hari bulan Syawal, selepas sembahyang fardu maghrib, ya, selepas berdoa wirid, kita keluar seketika melihat wajah bulan yang gerhana. Pun begitu apabila kita menilai bulan gerhana dengan bulan penuh purnama, ya, kerana detik gerhana bulan akan berlaku ketika bulan penuh purnama, al-istiqbal, menghadap betul-betul di hadapan kedudukan matahari dan bumi. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, apabila kita membuat penilaian, lebih banyak kita meraih al-badar, bulan malam, bulan penuh purnama, daripada bulan gerhana. Ya, kalau kita hitung dalam masa setahun, ya, 12 bulan, ini bererti ada 12 kali malam bulan penuh purnama. Setiap sebulan ada satu malam di mana bulan itu al-badar wal istiqbal, bulan penuh purnama. Adakah setiap bulan gerhana bulan? Tidak. Adakah dalam setahun itu 6 bulan gerhana bulan? Tidak. Paling kerap pun dalam setahun 2 kali gerhana bulan. Ya, kadang-kadang kita terpaksa menunggu selama 2 tahun baru sekali kita mendapat gerhana bulan. Dengan kata lain, ulangan gerhana berbanding dengan ulangan penuh purnama. Penuh purnama akan berulang pada setiap bulan. Adapun ulangan gerhana bukan setiap bulan, malah setahun paling kerap pun hanya 2 kali. Menjelaskan kepada kita 2 nilai hari, ayyamul minha, ayyamul mihnah. Bukanlah setiap bulan kita berdepan dengan hari-hari musibah. Bukanlah setiap tahun kita berhadapan dengan hari-hari musibah. Ya, apabila kita membuat penilaian semula, lebih banyak kita meraih hari-hari anugerah berbanding dengan hari-hari musibah. Inilah yang dimaksudkan daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat 140 surah Ali Imran. Ya, dan sebagaimana disabdakan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, sebagaimana kuliah-kuliah yang lalu, saya mengambil kenyataan Asy-Syaikh Al-Imam Daud Al-Fatani, wafat pada tahun 1263 Hijrah.
Gerhana membawa erti ditundukkan, dikalahkan, ditewaskan, dijatuhkan, dilumpuhkan. Begitulah artinya. Selagi namanya makhluk, tak boleh lari daripada fenomena gerhana. Bulan gerhana, matahari gerhana, bumi pun gerhana. Bulan gerhana apabila bulan hilang cahayanya. Begitu juga matahari gerhana apabila matahari dihalangi cahayanya. Bumi gerhana apabila bumi hilang kekuatannya, maka berlakulah gegaran gempa bumi. Manusia gerhana, maknanya manusia itu ditewaskan, dikalahkan, dijatuhkan, dilumpuhkan. Membawa erti manusia itu makhluk. Siapa pun kita akan ditewaskan, kita akan dikalahkan, kita akan dilumpuhkan. Menyedarkan diri kita hanya sebagai makhluk kepada yang Maha Agung lagi Maha Perkasa. Sama sekali Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak mampu ditewaskan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menundukkan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menewaskan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengalahkan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang melumpuhkan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang memberi anugerah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mendatangkan musibah. Apapun memahami betapa kita ini seorang hamba Allah. Selagi berjenama makhluk, kita tak boleh lari daripada menghadapi fenomena gerhana. Moga-moga kita bersua kembali untuk kuliah yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.